Manibhotise kuwembukeli, ndikwamkele kwiNews Extra wale veki. Igama ndinguNosiphiwo Mamase, singalibazisanga masithezele emnxebeni. Iholo yeYunivesithi iWalter Sisulu beligcwele limi ngembambo. Abahlali namagosa karhulumente ebephume ngobuninzi bawo evathe impahla zesuntu eziyimibalabala. Oku bekusenzelwa ukubhiyozela usuku lwenkcubeko nezithethe. Umsitho walo unyaka ubugxile ekubhiyozeleni ubomi bombhali wamabali nemibongo yesiXhosa uSEK Mqhayi. Ibengulowo nalowo eqhayisa ngesinxibo esihle sesintu ngelibhiyozela imini yenkcubeko namagugu kweli phondo. Abatsha bexhentsa, besina bengqungqa kwisandi segubu esitsho kwahloko miyolo. Le yimibhiyozo yaminyaka le yokubhiyozela inkcubeko namagugu kweli phondo. Kulo unyaka, urhulumente wephondo iMpuma Kapa ubhiyozele ubomi nembali kaSEK Mqhayi, umbhali owaziwayo weencwadi zesiXhosa. Obambele inkulu baphathiswa ephondo umlungisi Mvoko uthi baneenkqubo abazenzayo ukuphuhlisa ababhali abasakhulayo. Ngokubona amaphulo enziwa leli sebe lezemidlalo ubugcisa nenkcubeko siyalibona khona lubukhona ngokuba kuwo wonke ezi competitions zenziwa iDepartment ufumana abantwana abaninzi ababongayo, ufumana abantwana abaninzi ababhalayo. Iloo nto ke iyabonakalisa into yoba eza programs zawo zokuqinisekisa uba abantwana bayafunda uba bakwazi ukubhala ngobomi babo, ukubhala ngayo yonke into abanokwazi ubhala ngayo, abakwazi ubhala nemibongo, bakwazi nokucula. Iyabonakalisa ke into yoba laa program kaDisrak iyasebenza. uSEK Mqhayi olele kumangcwaba aseNtabozuko waziwa ngencwadi eyahamba yaba ngumdlalo kamabonakude Ityala Lamawele nombongo othi Ukutshona kukaMendi. Ngumbhalo phambili owadlala indima kuphuhliso lolwimi lwesiXhosa. Umzukulwana kaSEK Mqhayi uPamela Bukeka Mqhayi uthi bayakuvuyela oku belusapho. Siziva sonwabe kakhulu. However, sinayo into ethi this is long overdue. And ixhala lethu lelento ba sada nesixhosa sika SEK Mqhayi asimeleyo wasilwela ebunzimeni ngexesha lamabhulu ezama into ba singaze silahleke but siyalahleka. Kwimiboniso ekhoyo kulo msitho kukho ezinye zeencwadi zababhali abasakhulayo nabalihlumelo likaMqhayi. Uyabulela Boyzen ongumbhali wemibongo uthi ufunde ukuhlonipha ulwimi lwesiXhosa uSEK Mqhayi. Uhlobo abhala ngalo lukhethekile lulodwa and uyazingca ngesiXhosa esisakowabo. Ubhala eqinisekile ngale nto ayenzayo. So nam ndifundile, yiyo le nto enye into eyendenza uba ndifune ukubhala ngesiXhosa kuba kaloku ndingumXhosa and ndiyazingca ngesiXhosa sakuthi. Umphathiswa wesebe lobugcisa nenkcubeko kwiphondo iMpuma Kapa uSibulele Ngongo uthi ukuqinisekisa ukuba umzila kaMqhayi awucimi banesicwangciso sokuvelisa kwakhona umdlalo kamabonakude othi Ityala Lamawele. Ndinguyamkela Mtshiyo weendaba ze-NPK eNtabozuko. Ukubhiyozela usuku lwamagugu, izithethe nenkcubeko, indawo yokutyela iYacht Club ibibambe umnyhadala wokubhiyozela le mini eNelson Mandela Bay, nalapho bekukho imibhiyozo edlamkileyo yenkcubeko, ubugcisa nezithethe ezityebileyo yesintu. Bebezele imincili bonwabile abantu kumsitho wokubhiyozela imini yamagugu nenkcubeko. Kubukelwe imidaniso eyahlukeneyo yesintu, iindidi zokutya ebeziphekiwe kukwamanyelwe neengoma zesintu ezahlukeneyo. Namhlanje kuba sicelebrate iHeritage Day, lusuku lobhiyozela isintu sethu nesithethe sethu. Ndiva kamandi kakhulu ngoba nathi kule ndawo sikuyo sifundile, ngoba sifunde nangeculture yeKhoisan namhlanje, nabantwana abawusho bafundile ezininzi, isinika imfundiso nabantwana bazazi ukuthi basuka phi bangobani. Umlawuli weYacht Club uHani Shangase uthi le ndawo isingathe lo msitho ngelifuna kuhlanganisa nokuvuyisana nabantu ngale mini bekwafuna abantu babone ubuhle nomtsalane wale ndawo yokutyela iYacht Club.
You will remember that pre-1994, this day used to be Shaka Zulu Day. And with the new democracy, we said that actually this day should be for everyone and for the purpose of inclusivity. We remember that our country is coming from a long way, so we want to recognize all different cultures and background in one unity as South African. Today is about our rainbow nation, to say we are all together, we are one. People are no longer seeing black or white or pink, we see individual, we see South Africa. We want to improve our country, the economy of our country, but more importantly, the tourism. As you see here, we've got beautiful infrastructure, similar to other provinces like Western Cape. So people are saying we are one, we are the same, and we want to move this country forward. Inkosi yamahamkhumkhwa unkosi uHakon Hintsabe Hintsathi the Sixth nowenze intetho kulo msitho uthi unochulumanco yile mini ekwathi le manyano yokukhumbuza wonke ubani ngokubaluleka kwemvelaphi yakhe. What is very much important of today. Today is a day that makes me emotionally joyful because the very same place where I'm sitting now is a sacred land of our people. You know, as the king of the Mkumkwa and the Khoisan people of South Africa, I can say this, we have a very rich, diverse culture in South Africa. The Khoisan does not exist only out of Khoi people. We exist out of the Xhosa people that also belong to us, and I am embracing that unity. And I want people to respect one another's culture, so that we can have this unity and preserve our heritage for generations to come. Inkosi yamahamkhumkhwa unkosi uHakon the Sixth uvale ngelithi abantu mabangawalibali amasiko abo, bazazi kwaye bangaze bazilibale apho bavela khona. Kwindaba ze-MPK TV, ndinguJessica Popo, ndiseGqeberha. Ukanti ngelo nqaku umbukeli makhe sithitsi xada evenkleni. Manibuye ndikwamkele kwakhona kwezindaba. Kuphehlelelwe ngokusesikweni umbutho omtsha wabahlali eQonce kule mpelaveki. Lo mbutho nobizwa ngokuba yiPhakama Eastern Cape uthi ufuna ukuvala izikhewu ezishiywa ngurhulumente ophetheyo. Lenkonzo iVictory Vineyard Ministries eseQonce kuhlanganisene amalungu amatsha ombutho iPhakama Eastern Cape. Kule mbizo bekutakancwa ezona zinto lo mbutho abahlali uzakugxila kuzo kuquka urhulumente, uphuhliso, ukuhlaliswa koluntu nokulwa urhwaphilizo. Umququzelelo phambili walo mbutho uphiko lomzi Adonisi uthi kudala urhulumente esilela ngokufuneka bemi benza intshukumo ngokwabo. Ukusuka ewadini ukuya kwi-communities lokish yilali sivule ii-industries pha okanye economic development. Sizayenza njani loo nto? Sifuna ukupartnerisha sinee-companies zabantu ezikhokhelwa ngabantu base-Eastern Cape. Kwabantu ekudala nakumbe bendibuza uba niceba uyenza njani le nto ninguPhakama ngoba sisemazweni kodwa siyalifuna iphondo lethu liphakame. Indlela esiceba uyenza ngayo into yoba every project must be run by the people. How? Masisource funds ezi zikurhulumente nezi zikwi-companies. UAdonisi uthi baza kubambisana noosomashishini kunye neenkokheli zokuhlala ukufumana imali yokuqalisa iiprojekthi ebaza kuzenza. Uxanduva lukuthi, amandla akuthi, mayibe sithi abaqala iinkonzo zophuhliso. Urhulumente kufuneke yena afike siqhuba ngoba between 5 years le msasazi kuvotwa ngayo abantu balindile, akukho nto bayenzayo. Omnye wabaxhasi bePhakama Eastern Cape Monwabisi November uthunethemba lokuba lo mbutho uza kuza notshintsho oludingekayo kweli phondo. Sifumane amathuba emisebenzi, lamasimi esinawo ezilalini angalinywayo siwalime ngokwethu, sincediswe kwindlela yokwalima so that singenzelwa izinto sihleli phansi, sizenzele ngokwethu izinto sikwazi uyimaneja ngokwethu indlela esifuna ukuphila ngayo.
So urhulumente ukude ebantwini, sifuna into yokubana uPhakama Eastern Cape abe nelizwi elizawuvakala eliyi-combined elizayo kurhulumente bana singabahlali sifuna le nale naleya. Kanti omnye wabantu abatsha oselungelweni lokuvota uSiphokazi Maphondla uthi akaboni kuzokwenzeka umohluko ukusungulwa kwalo mbutho. Bathethu bafuna ulungisa i-unemployment, bakhona osisi bethu abasanograduate ngoku nobhuti bethu bahleli endlini bafuna umsebenzi, and we've been promised izinto abazithembisa zona nathi asiziboni, so there's no need for yona. Kudala sathenjiswa izinto ezingenzekiyo, siyavota, voter for change, there's no change. So bona yeyiphi into different abazosinika yona from kule nto, and bathi to revive and rescue Eastern Cape njani. Le ibiyimbizo yokuqala yombutho iPhakama Eastern Cape, kwaye abasemagunyeni kulo mbutho bathi bazoqhubeka begaya inkxaso kwiphondo lonke leMpuma Kapa nakoosomashishini abanombono nephupha elifanayo nelabo lokuphuhlisa eli phondo. NdinguYamkela Mchiyo weendaba ze-MPK eQonce. Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela eXesi uNoxolo Siko ebesebenza njengomongikazi eMonti ngethuba ebhubha nekutyholwa ukuba uXhaxhe wabulawa ngunyana wakhe ngoCelemba kwikhaya labo kwinyanga ephelileyo. Usapho, izihlobo kunye noogxa bakaNoxolo Siko nobengumongikazi kwisibhedlele iSt Dominic's eMonti nabatyumke intliziyo bazimase umngcwabo walo mongikazi nophulukene nobomi emva kokuxhaxhwa ngunyana wakhe oneminyaka engama-33 ubudala. Ngokwengxelo yosapho, umzimba kaSiko wabhaqwa ngunyana wakhe wokugqibela oneminyaka eli-16 nofunda ibanga le-10 nowayebuya kubhala iimviwo esikolweni ngalo mhla wesiganeko ngomhla wama-27 kwinyanga ephelileyo. Umtshana kaSiko, uSibongiseni Kolweni, uthi ebeyimbokotho ekwalilo nexhanti lekhaya yaye akayazi ukuba impilo izoba njani ngoku ngaphandle kukamakazi wakhe. Sixhelekile. As a result andikwazi nochaza into yoba siziva njani, because okokuqala umakazi apha ekhaya beyinto yonke, bengutata, engumama, beyimbokotho yekhaya. Ikhaya belixhomekeke kuye, so sixheleke kakhulu. Asiyazi ngoku into yoba sizawuthini because samkelwe lixhadi lekhaya. Usapho lukaSiko luthi unyana kaSiko nobe nesidanga kwizifundo ze-psychology kodwa engasebenzi, ebengengomntu ebebonakalisa iimpawu zokuba angaze abulale. Olu sapho luthi lusothukile sesi senzo senziwe lilungu laso. Uthe xa ebuya ke esikolweni phaa ngaboo-11 ngalaa mini, umntana wathi xa engena wagangwa ligazi, qala ungena ekhitshini. Waphumela ke kulo mnyango wasefront, woyika kumntana, wakhala, wabiza abamelwane. Beza abamelwane, waphinda wambona kwangokwakhe ewile ngapha kwesofa, kodwa zangambone into yoba wonzakele kangakanani na. Umhlali waseMdantsane apho abulelwe khona uSiko uthi nabo beluluntu basothukile sesi siganeko. Kwangendlela eyenzeke ngalo yinto esothusileyo, siyaqala ukubona isikizi okanye inyala elinjeni. Loo nto ndithi kuwe isothuse kakhulu. Ugxa kaSiko uthi baza kumkhumbula lo mongikazi. USinoxolo bengumuntu obelunge kakhulu, ebathanda abantu, ewuthanda umsebenzi, and ngokumazi kwami ube umuntu ostrong kakhulu kuyona yonke into. So mkhumbula ngokuthi ubesefana njengoma wethu kuthina, thina sibancane kunaye, noma sinenkinga ubukwazi ukuthi uye kuyena ukhulume naye, ubefana njengomzali kuthina. Usapho luthi luzifumene iinkonzo kwisebe
lophuhliso loluntu yaye unyana wokugqibela kaSiko ubonakala esemandleni wokuqhubekeka nemviwo. USiko ushiya ngemva umntakwabo, abantwana bakhe abathathu kunye nabazukulwana abathathu. Unyana kaSiko wazinikela emapoliseni ngosuku olulandela olwesisiganeko, ukanti ngethuba sishicilela eli nqaku besingekafumani mpendulo kwisebe lespolisa. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguNandipha Mestile. Makhe siphinde sithume umntana evenkileni. Ndiyakwamkela kwakhona mbukeli. Itumente yeMwalimu Youth Development nephansi kwe-PEFA isongiwe kule veki sisuka kuyo. I-Mighty Warriors FC ithweswe isithaba njengentshatsheli zolukhuphiswano. Amaqela angama-24 athe athatha inxaxheba kule ntumente nebibanjelwe eFearplus eGqeberha. After 3 weeks of competing in the Mwalumi tournament, the Mighty Warriors FC emerged victorious by beating Golden Stars 2-1 at Fairplus Turf in Gqeberha. The champions' head coach says that they prepared well for the tournament, which contributed to their victory. Ndiva kamnandi kakhulu wena bhuti wami, because last time bendike ndadlala ifinal apha eFairplus ne-Young Aces edlala ngaphambili apha kwi-division ngaphambili lapha kuNgo. Satyiwa okhona umoya last time kwesatyiwa kwi-final. Kwangekho mnandi kakhulu because umsebenzi saswenzile omninzi kakhulu uba masikade siyoluza kwi-final. Kule game ngoye namhlanje ndihappy kakhulu, andifuna ukuxoka. I'm very happy. Sure. The head coach of Golden Stars, Theo Malahla, says that despite the defeat, the primary focus is on developing the player skills. Sidlalile ngamandla ngokudlala kwethu siyavuya ba iclub yethu de yafikelela ku-final. Kodwa ngoluza sibe disappointed ngamandla, but kwinto yonke i-boys zihappy zona zozibona zikwi-final. Ngoluza nazo zi-disappointed. Kodwa sizothatha i-team siphinde siqhubekeke nayo sibheke phambili. PFA President Luyanda Ncwadi expresses gratitude to the community and sponsors for their support. Lasibulela i-community yethu ngokuthi abantwana bodlala ibhola sibakhiphe busy. Ibhola ke iya-contribute well-being yabo nakuba abahlali basezingqondweni bahlale bebusy bese izinto eziright apha emphakathini wethu. Ukuza nganeno ke ngoku abakusponsor kakhulu sibule kuMwalimu ngosinika ithuba ukuthi nathi sicreate i-hope ne-light to players zethu kuba ngaba from various backgrounds makwabo bayazi ibhola yona ithi umuntu uhlala enephupha okokoko up until ibhola emenzela into. And apha ku-PFA City siyatshintsha i-concept yebhola. It's no longer about passion only. I-football is a career. Sifuna bathathe seriously into ayenza apha. Uyotsho namhlanje uyabona ibala egcwele abantu baphumile namhlanje nawenza ivumile kubantu kakhulu nemvula ithe yasiphixesha sithi mabonwabe badlale. Sponsors representative Mkhuseli Ngalo expresses satisfaction in continuing their support for PFA and promotion of football in townships. Thina sifuna vele ukubuyiselwa back ibhola mna ne because ibhola lapha eFearplus noko i-grand ne and then i-grand sifuna ngokuthi thina siyithathe sibeke kude understand because kuba kanjalo eFearplus and then we sponsors eFearplus so foundation siyaqonda masi-sponsor yona understand. This is not the first time we sponsor, even the juniors last year under 13 under 15 we sponsored so understand and eFearplus so lo nyasa qonda only one thing must siyenze asiphinde start i-senior team so into khona more and yes we happy actually the tournament nesenzele because abahlali baphinde babuya back baphinde abateam and they support. Lo ininzi lifuna ukuyenza ifuna uyenza because even nasesikolweni ifuna yenza i-tournament ezikolweni ze-soccer netball and then siphinde vele inceda nabantwana like into ze-pets siphuthi pets doesn't mean asibhekisanga only ku-football kuphela sibhekisela kwezinye i-project efuna sisenzile siwalime foundation you understand so that's why sisho nje kuboleke. The winning team received the trophy, gold medal, 7,000 rands, while the second place teams received silver medals and 4,000 rands. The third and the fourth place teams, United Brothers and Teenagers, received 1,500 rand. For MPK TV News, I am Linge Cwabe at Fairplus. Siyaphela njalo nezindaba, ndininqwenelela iveki enhle.